Suliffeqarnermut inuussutissarsiornermut aatsitassarsiornermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaasimasup Jørgen Skov Nielsenip Greenland Mineralsimi Kujataani Narsap eqqaani Kuannersuarni suliniuteqartumi pisortanngornera arlalinnit isornartorsiorneqarpoq. Og så kender han sig i øvrigt stort set. Namminersorlutik Oqartussani politikerit atorfilittallu aatsitassanut tunngassuteqartunut suliaqartut nalunngilluarpai. Atorfinitsinneqarnera pilersaarusiornermut pingaaruteqartorujussuusoq isumaqarpunga. Aammali ernumanarpoq. Qanorooq aallartippoq. Nunatsinni ilagiit lutherikkuusut nutaamik qullersaqalernissaat pillugu aamma ilaatigut nutaarsiassiiumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Suliffeqarnermut inuussutissarsiornermut aatsitassarsiornermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaasimasup Jørgen Skov Nielsenip Greenland Mineralsimi Kujataani Narsap eqqaani Kuannersuarni suliniuteqartumi pisortanngornera arlalinnit isornartorsiorneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussani politikerit atorfilittallu aatsitassanut tunngassuteqartunik suliallit ilisarisimalluarpai. Tamannalu ernumanartuuvoq, ilisimasalik ilaatigut taama naliliivoq. Jørgen Skov Nielsen Namminersorlutik Oqartussani aatsitassanut pisortaqarfiusimasumi maannalu naalakkersuisoqarfiusumi katillugit ukiuni 18-ini pisortaavoq. Sikkerhed, miljø, sundhed. Maannalu Greenland Mineralsimi pisortanngorluni. Tamannalu uranisiornissamut akerliusuniit ernummatigineqarpoq. Assukulooq, assukulooq ernumavugut. Greenland Minerals tassaavoq Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik piiaanissamut suliniuteqartoq. Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik uranimillu qalluineq nunarsuarmi annerpaatut ilaalernissaanut periarfissaqartoq Greenland Mineralsip oqaatigiuartarpaa. Jørgen Skov Nielsenilu uranimut naaggaarluinnarneq 2013-imi atorunnaarsinneqarmat naalakkersuisoqarfimmi pisortaavoq. Suut tamarmik putooraasinnaasut inatsisit tamarmik nalisimanaviannginnami ilumoortumik ernumanartorujussuuvoq. Jørgen Skov Nielsen aatsitassaqarneq pillugu inatsit Namminersorlutillu Oqartussat ilisimasaqarfigilluarai immikkut ilisimasallip qularinngilara. Det, de får ud af det, det er, at de får Aatsitassaqarnermut tunngassuteqartuni ingerlatsivimmi ingerlatseriaatsinik, suleriaatsinik ileqqorineqartunillu ilisimasaqarluartumik atorfinitsitsipput. Sulialli kisiisa ilisimasaqarfigilluaannanngilai. Aamma Namminersorlutik Oqartussani atorfillit pingaarnerit politikerillu ilisimalluarpai. Og så kender han sig i øvrigt stort set. Namminersorlutik Oqartussani politikerit atorfilittallu aatsitassanut tunngassuteqartunut suliaqartut nalunngilluarpai. Atorfinitsinneqarnera pilersaarusiornermut pingaaruteqartorujussuusoq isumaqarpunga. Aammali ernumanarpoq. Peqquserluttarnermik akiuiniarluni suliniaqatigiiffik Transparency International Greenland inunnut ataasiakkaanut tunngassuteqartuni oqaaseqarusunngilaq. Taamaakkaluartorli oqartussani atorfillit namminersortuni toqqaannartumik nuuttarnerat arlaatigut aaqqiiffigineqarsinnaasoq oqaatigaat. Hvis vi i Grønland ønsker at begrænse Nunatsinni atorfilittat ullormiit ullormut namminersortuni atorfinissinnaanerat unitsinniarutsigu nutaanik inatsisiliorsinnaavugut. Tamannali akeqassaaq. Men det vil typisk koste en Atorfilik piffissami aalajangersimasumi atorfineqqusaajunnaassappata taava taarsiiffigineqarsinnaasariaqassaaq. Tamannalu Namminersorlutik Oqartussaniit eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Tamannali allanngortinneqartariaqalersoq urani naamimmiit isumaqarput. Isumaqarpunga ansættelsesklausulinik peqartinnata nunatta assukulooq annaasaqaatigissagaat taavalu politikkikkut taanna suli aaqqiivigineqannginnera erloqinartorujussuartut isigivara. Jørgen Skov Nielsenip Greenland Mineralsimi pisortanngornera pillugu aamma isornartorsiutigineqartut pillugit oqaaseqartinniaraluarparput, oqaaseqarsinnaanngitsorli suliffeqarfiup nalunaarutigaa. Kangerlussuarmi innuttaasut ernumapput. Danmarkimiimmi timmisartorsuarmut ilaallutik tikittut Kangerlussuarmi innuttaasunut akuliuttarnerat ernumanermik pilersitsisartoq nunaqarfiup siulersuisuini siulittaasup tulliata oqaatigaa. Timmisartorsuaq Kastrupimiit Kangerlussuarmut tikikkaangat angalasut pisarnermisut aallaqqinnissamik tungaanut utaqqisarfimmiittarput. Ilaallu qamunga pilersuisumut pisiniartarlutik. Naallu Kangerlussuarmi innuttaasut coronavirusimut siaruatsaaliiniarneq peqqutigalugu timmisartorsuup tikinnerata nalaani mittarfimmeeqqusaanngikkaluarlutik angalasut pilersuisumi naapissinnaasaraat nunaqarfiup siulersuisuini siulittaasup tulliata oqaatigaa. Tikittartut siulliuvugut nunatsinni. Akuleruffigineqartartut taanna innuttaasut, innuttaasoqqissuit maluginiarpaat. Soorunami ataqqivakka nakorsaaneqarfikkut. Kisianni oqaruartariaqarpara oqarnittut. Oqartoqarmat taama sivikitsigisumik akulerusimassagaanni ulorianaateqanngilaq. Tamakku ernummatigisagut soorlu pilersuisumut ilaanneqartarpoq inuppassuaqarluni avatitsinniit tikittut. Kangerlussuarmili innuttaasut nappaammik coronavirusimik tunillatsinnissaat ilimanaateqanngitsoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Aatsaammi qanillisoqavitsillugu nappaammik tuniluuttoqarsinnaasartoq Henrik L. Hansen nassuiaavoq. Timmisartorsuaq 200-nik ilaasoqarluni tikikkaangat nappaammik tunillaassuisoqannginnissaa qulakkiivinneqarsinnaanngilaq. Det er ikke særlig sandsynligt, fordi vi er jo Taamaakkaluartorli coronavirusip tuniluutilinnginnissaannik pinaveersaartitsinermi najoqqutassat malinneqarpata tamanna pinaveersaartinneqarsinnaavoq. Assersuutigalugu qanillinaveersaarnermi 2 meterinik imminnut ungasitsiginissaq malikkaanni pinaveersaartinneqarsinnaavoq. Angalasut Kangerlussuarmi akuliunnerisigut tunillaassuisoqarsinnaanngilaq. Aatsaalli tunillatsissimasut inunnut allanut qanillivinnerisigut tunillaassuisoqarsinnaalluni. Danmarkimiit Kangerlussuarmut angalasut Kastrupimi mittarfimmiit timmisartorsuarmiinnerini kiisalu Kangerlussuarmiinnerini pinngitsooratik qanermut assiaquteqartarnissaat piumasaqaataavoq. Nakorsaanerullu erseqqissaatigaa angalasut pisariaqartunik pisiassaqarunik Kangerlussuarmi pilersuisuliarsinnaasut. Inuit ataasiakkaat, inuusuttut, kattuffiit imaluunniit inuusuttunut suliniuteqartunik suliniaqatigiiffiit Issittumi Aningaasaateqarfimmut nutaamut qinnuteqarsinnaalerput. Aningaasaateqarfik taaguuteqarpoq Arctic Indigenous Fund ajunngitsumillu siunertalimmik aningaasaliisassalluni. Inuusuttunik siuarsaasunik suliaqartunut, suliaqarusuttunullu tapersersuerusulluta suliaq ingerlapparput, Kuluk Lyberth oqarpoq. Taanna aningaasaateqarfiup nunatsinni siunnersortaasa marluusut aapparaat, siunnersortillu taakkua kikkut nunatsinni aningaasaliiffigineqassanersut aalajangissavaat. Aningaasaateqarfimmut pineqartumut qinnuteqarfissaq kingulleq aggustip 26-anut killilerneqarpoq. Lykke Frank Hansen er Nykøbing Falster håndboldip U19 Ligami unammisartuisa matoqqajaalaaraluarnertik anigorpaat. Kalaallimmi assammik arsartartut arfineq-pingasut aggustip aallartilaarnerani nuuttussanngorput. Isumaqatigiissut assammik arsartartut kattuffiata TAAK-p aamma Nykøbing Falster håndboldip suleqatigiissutigaat. Pisorlu aallartippoq Nykøbing Falster håndboldip U19 Ligami arsartunik arlalinnik annaasaqartussanngorami nunatsinneersunik pissarserusuttoq KNR-imi aprilip qeqqani tusarliunneqarmat. Oqartariaqarpugut arsartut arfineq-pingasut neriuutigisamit amerlanerummata. Aamma qujamasuutigaarput Nykøbing Falster Håndbold ilinniartoqarfillu CILF initiativut ikiuummata. Aamma assammik arsartartoq Lykke Frank Hansen inuusuttunut nuuttussanut ikorfartortitut atorfinitsimmassuk. TAAK-mi siulittaasoq Jørgen Isak Olsen KNR-imut oqarpoq. Nunatsinni ilagiit lutherikkuusut nutaamik qullersartaartussanngorput. Sofia Petersenimi ukiuni 25-ni biskoppioreerluni soraarninngortussanngorpoq. Palasinilu biskoppinngorusullutik sassartuni sisamaasuni kina biskoppinngussaanersoq taasissutigineqassaaq. Nunatsinni kristumiorpassuit lutherikkuusut biskoppissaatut sassartut tassaapput Kujataani provsti Paneeraq Siegstad, domprovsti John Johansen, Upernavimmi palasi Hans Jørgen Dinesen, kiisalu Qasigiannguani palasi Henriette Have. Maanna qinnuteqarfissamut killissarititaasoq qaangiussimalermat qinnuteqaatit pissusissamisoortumik tunniunneqarnersut qinersinermut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqalerput. Taakkulu misissuereerlutik akuerseriarpata kina biskoppinngussaanersoq septembarip aappaani taasisoqassaaq. Tassani qinersisinnaapput palasit taavalu ilagiit sinniisaat tassani ilaallutik ajoqit taavalu atuaasut qaammammut siaqartuusut. Taavami biskoppinngortitsisoqalerpat qanoq pisoqassamaarpa? Tassa pissutsit corona eqqaassanngikkaanni taanna peqqutaavallaanngitsuuppat imaassagaluarpoq persuarsiutaasussaagami. Dronningimut allaat tikittussaassaaq taavalu nunani avannarlinni biskoppit tassani qallunaat nunaanniit Norgekkut tamakku tikerassapput biskoppinngortitsisoqarnissaanut. Pissanganaq, biskoppinngortitsineq novembarip 22-ani pissaaq. Silassamik ilimasaarut naggasiutigissavarput. Qaanaami seqinnissaaq ullulli ingerlanerani nuisseriartussalluni. Upernavimmi ulloq naallugu aamma nuiassaaq. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Uummannamiit Nuuk tikillugu siallingaatsiassaaq. Kujasinnerusumi sumiiffiit ilaanni ullup aallartinnerani kujasimmik kujasikangisimmillu natsimaninnguuttartumik anorsarissaaq. Tallimat missaanni kiassalluni. Kujataani nuianerussaaq ullup ilaani siallerluni. Arfineq-marluk 15-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami seqinneqqaariarluni ullup ingerlanerani nuississaaq. Arfineq-marluk qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Ittoqqortoormiini nuianerussaaq piffissalli ilaani seqinnilertarsinnaalluni. Avannamik avannakangisimmillu anorsarinnguuttartumik suffarissaaq. Tallimallu missaanni kiassalluni. Tassalu ullumi pingasunngornermi Qanorooq, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.